Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін теле екі балансыңызда единсіңіз болса, соны Каспиге аударуға болады. Қазір көрсетерін теле екі қосымшасын ашасыздар. Телефон номермен кіресіздер, я пароль іліп табасыздар. Одан кейін. Так, финансы деген бар міне. Финансы астында. На карту банка деген бар. Перевод баланс на карту банка. Так, одан кейін біз мында суман жазамыз. Я. Комиссия бар айтпақшы, я. Мун тенгеден 100 мыңға дейін жіберуге болады. Так, мысалы, мун тенгеден комиссиямен 400. Продолжить басамыз. Так, кез келген қазақстанский номер қарсықын жазуға болады, я. Сол, Каспи жазу үшін. Я, Каспи жазу үшін. Сізде қолыңызда карточка болмаса. Так, мой банкке кіреміз. Каспи голдтың үстіне басамыз. Инфо дегенге кіреміз, я. Реквизиты карты счета деньги гримс. Так, мы на нас скопируйте эти стили. Вот Серега ставите темис. Телефон номер низкий, код подтверждения гилет. СМС сейчас за сэр. А что ты стоишь курнизируем моментально? Я у Серега СМС по гилет. Чек скачать это вот. Я. Сильно строительно подписаться бас, лайк бас, вот так отстраиваем.